Croeso nôl i'r shed gneifio ar gyfer rownd derfynol ola'r dydd, cystadleuaeth iau, cwmni anrydeddus y Gwlanwyr, dau Gymro, un Saes a dau Ogledd Iwerddon. Matt Woolerson yn y Saes ar dau, Ian Wilson Ogledd Iwerddon ar tri, Ryan Anderson o Gymru ar pedwar, Ryan Adams Ogledd Iwerddon ar pump, a Llyr James, pencampwr yr adran iau yn gynharach heddiw, mynd i fyna ar gorlan chwech. Ar ddau Gymro, Ryan Addison a Llyr James sydd yn dangos y ffordd i'r gweddill ar y funud. Pimp o ddefel Glynig i'w cnifio. Ar ddau, yn glynhau'r gymffon ar ei pedwaredd. Dipyn o her i'r bechgyn yma wedi bod yn cnifio wyn drwy'r dydd. Ond Moged Glynig sydd tro yma, chydig yn wahanol. Dipyn fwy o waith ar hyn. Wrth i'r ddau gamu fyny'r gwddw. Llyr James ydy hwn. Y pellad i wrthyn ni, fyny'r gwddw, agor y glen a fyny, ambell un yn gallu bod yn galed, wrth i ni weld Ryan Adams yn newid i grib yma yna, ddim yn hapus efo'r toriad. Allan â fo, y ddau o Ogledd Iwerddon yn cneifio yn agos i'w gilydd, ond y ddau Gymro hefyd efo'i gilydd, a dipyn ar y blaen i'r lleill ar y funud. Nôl efo Ryan Adams ar pimp. Lle mae Matt Woolerson yn y Saes arni. Mae o allan fo'i bedwarau y dafad hefyd, dwi'n meddwl. Neu'r drydedd ydy honno falle. Mae chydig ar ei holi. Ond wnaethon poeni normodol. Cadw'r safon. Does na ddim pwynt mynd fel ffwl a neud llanast. Mi gywch chi cosbyn llym yn y cefn. Ond drychwch ar Ryan Addison te. Allan o'n golwg ni, a Llyr James, y ddau efo'i gilydd, y ddau Gymro, wrth i ni gael golwg. Ar Matt Woolerson, ar Gorlan 2, agor y goes gyntana, Llyr James, dipyn bach o drafferth gael y goes yn y trwad, agor y bol, ar 6, trio i orau i ddal fyny efo Ryan Addison, i gydwladwr, ond chydig o gicio fyna, y dafa dim cweit fel dylsau fod. Fewn i'r tansail, un fyny'r ochr ma'r asgwrn cefn, un ochr draw, glynau chydig ar y gymffon. Wrth i ni weld, Ian Wilson fan hyn, yn troi am adre ar pedwar. Y gŵr Ogledd Iwerddon, lawr ar ochr ola, un ar ôl yn y gorlan iddo fo. Faint o egni sydd ar ôl yn y tanc. Ond yn y cefndir, da ni'n gweld Ryan Addison, y cymrod yma fo, golwg agosach, fo sy'n bell amlaen, fo sy'n arwen y ffordd ar ei ddafad ola. Y defed Penbrithman, cymryd dipyn i ddal arnyn nhw. Braidd yn wyll, ond yn cnifion fendigedig. Yn troi am adre, dim byd ar ôl yn y gorlan. I gyfaill yng Ngheigolwg ar y sgôr i'w chi benno. Ond edrych yn o'r ITV. O, chydig o flaen, mynd i bobman dyna. Ar ddafod yn chwarae rhan. Ddim yn helpu dim. Un neu ddwy eto. A fydd o'n gwasgu'r botwm coch na. A dyna ni, Ryan Addison, y Cymro yn gorffen gynta yn y gystadleuaeth. Yn y rownd derfynol, Llyr James, ar 6, ddim ond rhyw un neu ddwy iddo fo eto. A fydd Llyr James hefyd yn gwasgu'r botwm coch. Felly y ddau Gymro yn cael diwrnod mewn stael yma yn y ganolfan cnifio. Dwi wedi mwynhau, gobeithio bo chi.